ក៏ជាការវិនិយោគដែលមានតម្លៃផងដែរបាទហើយលោកមានកម្រិតយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលឱកាសក្នុងម្ដងនេះបាទហើយលោកមានកម្រិតយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលឱកាសក្នុងម្ដងមានកម្រិតថាចង់លក់ទៅក្រៅប្រទេសឬក៏មានយុទ្ធសាស្ត្រអ្វីបន្ថែមលើនឹងទៀតទេបាទបាទនៅពេលសម្រាប់ហរតកម្មបាទជាការពិតនៅពេលដែលយើងបង្កើតជា យើងត្រូវបាទអញ្ចឹងចេះអញ្ចឹងវាខ្ញុំស្ដាប់ប្រសាសន៍លោកទៅហាក់ដូចជាមិនមែនជាអ្នកមកដើម្បីទៅពិសាអាហារនឹងទេគឺមកពិសាអាហារផងហើយអាចណាត់ជួបគ្នាឬក៏ធ្វើការនៅកន្លែងហាងកាហ្វេនឹងក៏បានដែរអញ្ចឹងយ៉ាងម៉េចបាទបាទជាការពិតបាទព្រោះថាគនសិបរបស់ coffee shop ហ្នឹងគឺលក្ខណៈបែរនេះថាមហូបវាស្ថិតនៅក្នុងចន្លោះធម្មតាអាហារអាហារដ្ឋានធម្មតានិង fast food បាទអញ្ចឹងនៅក្នុងការទៅ service សេវាកម្មរបស់យើងគឺចន្លោះ
rồi có chung miền nó cả ít mấy mùi tam giờ mình lúc mấy mấy ai chụp cái này thì nó hình chân thứ cái kết tháng tới cái lại nữa mình đang ai bàn chụp mình được một hết nào mùi để cái chọn chụp hình chân tới rồi cái dạng mình đại bạn bà phía chị anh dùm lư bàn bỏ ra biến to này được được chân này đấy bạn bà vừa thà này cái nông slogan đó bỏ dướng phạt cà phê chỉ cần lại bằng cái mình tập hiệp trong thời mình tập hiệp là bỏ dướng cứ một tập hiệp nông lẽ khả business phía chị anh đại dương khơi miền bộ quạt mình cả chụp chơi đấy hai quạt thành để dọc cả chơi chơi pi pi xa hay nằm cả rừng ngầm bằng khi kia từ bên từ máu cứ cái lại để ai từ tua dọc bán nông gà từ tua tiền là hai nâng chơi chơi càng nhiều bán nông bê ta mùi đó là phía trong này như là bỏ quạt trong đó về bài cho bọn bạn ở quân lộ chẳng gì hay kiếm cực thà bờ sân chỉ cầm hôn nâng riêng chọn luôn chọn tới dưới franchise tới dưới sáng đá thôi nhưng chẳng dự định xa แบบแผนองค์การทัวร์จำนวนนั้นกูแต่ใจจำเลยคละดอลบองโอนแต่ก่อนกระพงไทยประกอบมุกบอลหรือวิบจีแหลกขณะครูซาจากนั้นแหลกขณะครูซาจังกูดำไปอัพเออร์คาถาทัวร์ปัจจุบันเพียบในมุกบอลบอลครูนอิตาลีสตังดาจังกูแต่เรียบจำครูนยังไม่เท่าบัตรบ่าโดยยังบานจำเรียบอีกครั้งดาวนะครับดำไปยังลุ่ยจีแฟรนไชส์บ้านบ้านนี้ครับถ้าក្រុមហ៊ុនរបស់យើងឬក៏អាជីវកម្មរបស់យើងត្រូវកសាងទំនុកចិត្តឲ្យអតិថិជនឲ្យបានបាននេះថាមានរយៈពេលយូរដើម្បីជាការមានវត្តមាននៅលើទីផ្សារឲ្យបានយូររឹងមាំហើយនឹងមានស្តង់ដាច្បាស់លាស់ក្នុងការទទួលស្គាល់បាននេះថាបើសិនជាយើងនៅក្នុងស្រុកមែនប៉ុន្តែអ្វីៗដែលយើងធ្វើមានបទដ្ឋានត្រឹមត្រូវមានការទទួលស្គាល់លក្ខណៈទូលំទូលាយបាទចង់ដឹងបទដ្ឋានហ្នឹងលោកចាន់ស៊ីអាចជំរាបបានលំអិតចឹងតិចបានទេបាទបាទព្រោះថាខ្ញុំចង់សង្កត់ធ្ងន់បាននេះថាបទដ្ឋានរបស់ franchise បានដែលយើងត្រូវគោរពទី1សំខាន់បាននេះថាបែបបទការងារជារដ្ឋបាលហ្នឹងយើងត្រូវគោរពបាននេះថាមានតម្លាភាពនៅក្នុងប្រព័ន្ធ finance មានតម្លាភាពក្នុងការវិនិយោគឬក៏ធ្វើអ្វីមួយបាននេះថាយើងត្រូវមានការបង្ហាញគ្នាច្បាស់លាស់បាទបាទហើយយើងត្រូវមានភាពរងមមផ្នែកសวัสดิភាពចំណីអាហារបុររបរហ្នឹងគឺយើងយកចំណីអាហារជាធំអញ្ចឹងសวัสดิភាពហ្នឹងមិនមែនយើងគ្រាន់តែចេះទៅឲ្យបានទេត្រូវមានការត្រួតពិនិត្យមានការទទួលស្គាល់ត្រឹមត្រូវពីគេហៅថាអង្គការត្រួតពិនិត្យចំណីម្ហូបអាហារហ្នឹងបាទបាទអរគុណលោកចាន់ស៊ីដោយសារតែវគ្គទី1ដូចជាដល់នាទីសម្រាប់ហើយខ្ញុំនឹងសាកសួរលោកចាន់ស៊ីថែមទៀតនៅវគ្គទី2បាទសម្រាប់ពេលនេះសូមការអនុញ្ញាតសម្រាប់មួយផ្លេតសិនបាទក្រុមហ៊ុនធានារ៉ាប់រងអាយុជីវិតទី1នៅកម្ពុជាកម្ពុជា Life ខ្ញុំបាទជួនធូសូមអនុញ្ញាតបន្តសម្ភាសលោកចាន់ស៊ីដែលជានាយកចាត់ការទូទៅមកពីក្រុមហ៊ុនភោជនីយដ្ឋានផាក់កាហ្វេជាបន្តទៀតបាទលោកចាន់ស៊ីតើភោជនីយដ្ឋាននិយាយទៅយើងនិយាយអំពី franchise តើពេលបច្ចុប្បន្ននេះតើលោកមើលឃើញការប្រកួតប្រជែងយ៉ាងម៉េចដែររវាងម៉ាកយីហោខ្មែរនិងយីហោបរទេសព្រោះឥឡូវនេះយើងឃើញថាមានក្រុមហ៊ុនបរទេសបានចូលមកស្រុកខ្មែរជាច្រើនហើយក្រុមហ៊ុនម៉ាកល្បីថែមទៀតផងហើយយើងឃើញថានឹងអាចប្រកួតប្រជែងគ្នាយ៉ាងម៉េចដែររវាងម៉ាកយីហោមកពីខាងក្រៅជាមួយយីហោនៅក្នុងស្រុកយើងនេះបាទបាទចំពោះយើងឃើញថាលក្ខណៈជាលក្ខណៈ coffee shop ហ្នឹងលក្ខណៈបរទេសយើងឃើញមកក្នុងឆ្នាំ2013ហ្នឹងយើងឃើញមានមកច្រើន5ឬ6 brand នោះបាទអញ្ចឹងយើងឃើញថានៅក្នុងការប្រកួតប្រជែងវាជាមួយបាត់ប្រៀបធៀបជាមួយនឹង concept របស់ផាក់កាហ្វេដែលជា coffee shop ដូចគ្នាយើងឃើញមានលក្ខណៈខុសគ្នាដែរខុសគ្នាបាទ concept ពីរហ្នឹងវាយើងមើលមក plate វាដូចជា direct competitor ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងមើលទៅ unique product គឺខុសគ្នាណាបាទលក្ខណៈដូចជាយើងឃើញមាន beverage coffee គេ focus ទៅលើ coffee ហើយនឹង juice និង other drink ហ្នឹងវាលក្ខណៈវាស្រដៀងគ្នាប៉ុន្តែបើលក្ខណៈ food យើងឃើញមាននៅខាង western ខាង international brand ហ្នឹងវាយក food ហ្នឹងខុសពីអ្វីដែលយើងកាប់កាហ្វេមានពីកាហ្វេគឺយើងសំដៅទៅលើ local
tràn chiên đàm hôm nay không đồng bàn tràn chiên tết chân không sóc nên không đồng bàn bà tràn chiên hả chứ nhưng khi mưa được đôi chân ép thòm đá trong tết chân không sóc là bỏ dướng cứ thời ca quấy đại chi bạch trầm chứ mà hồ bà hán cứ thời ca chi bạch trầm hai bệnh sinh chỉ cần sắp bỏ tết cái thời ca chi bạch trầm là bỏ kia đây chứ đang bay ở vì nó việc lạc nặng khóc ní dương khơi tháp bởi hơi tiệp xa đại dương tập tour ban nơi đầm miền cầm rạch cấp búa dương khơi tháp đòi sao nơi nông đầm bàn bỏ dương cứ lạc nặng mà hô bà hà đây bỏ ôn dương thời ca nút cứ nơi đại chia lạc nặng nông đầm bàn là đây màu bạc nơi nơi bảy trăm đầm bàn biết mình ai vô mà hô rồi bỏ bỏ tiền một thôi chỉ bảy trăm bàn để phần tay lạc nặng mà đò mà cá rồi bỏ buộc quát khơi còn ai tập tour được bàn đây bạn con cần sập về gì tới khai thà tụi bây chỉ một bộ đôi khía có vận tải khai thà cầm nít hàng khăn ông cứ thả lẽ cả nè khóc nè và khóc nè chẳng bởi cứ tới tiền phần này sơn thà kia còn chẳng lẽ sơn thà kia cho ra ơn vận tải cô cầm nít hàng khăn ông khóc nè chỉ trả ơn này chứ không phải chuyện gì tán còn miền cô cầm nít khóc nè chỉ trả ơn cái này bởi anh lấy khai thà cần sập business concept ของเนี้ยหรือก็ business model ของเนี้ยต่อไปมุกบอลโดยเนี้ยบนไหนคางขนมนั่นคือของเนี้ยจังอาจสรุปอยู่อัตติจุนประเภทข้อของเนี้ยเตอตามดังใดบ้านบ้านขนมเนียมโลกจีสะเกินพ้องจีเนี่ยดังนอมผักกาแฟพ้องตาโลกหนึ่งรุมปังตกทางประมาณชั่นนำตะมุกเทียดได้ผักกาแฟหนึ่งหนึ่งอาจพอดอลสุดหรือก็แฟรนไชส์หนึ่งตอนเนี่ยได้ก่อจังมีนก็ให้ทำมีนมาเยี่ยวพักกาแฟนึงนำไปทั่วชีจำนวนบรรทออที่โรงพยาบาลบ่าโดยโรงพยาบาลจำเรียบในแวดที่มวยให้ลูกจนทุกคือทางพักกาแฟรอทั้งไงยืนกลมปงตายปงรีสาขาเราบอกล้วนไอ้กลุ่มทาร์เก็ตไทยจัดปีชั่นนำปีปอนด์ปรามแต่คือยืนจบขนมกาวินยุกต่อแบบคนเทียนตัวกรมระบบกรมหมดนะยืงนั่งลุ่ยชีฟันชัยยังนั่งไปได้ยืงลุ่ยชีฟันชัยคือยืงชีมดาวเสวากรรมแหละขณะฟันชัยจากปีปีปอนด์ดับรามเตยดับใบดาวเพียบเงี้ยสู้ดาวเนี่ยได้เมียนบ่มนองจังวินโยกได้กอดเมียนคนเทียนให้กอดกอดเมียนปัจจัยกิจการองค์การวินโยกหรือก็ประกอบมกระบอภายในปุ่นดีทานบ้านช่างเนี่ยได้เมียนลุยให้กอดตกแถมเหมือนดังไฮโยลุยตัววินโยกคางไอ้นั่นคือท่าในปีปอนด์อัปรามนั่นคือสรุปแล้วนะก่อนอะไรก่อนบอกลอยหรือเปล่าอยู่ถ้าก่อนมีลอยมาเพย์เมินดอลล่าอาจจะก่อนติงแฟรนไชส์หรือเปล่าแต่ให้แข่งพักกาแฟที่จูอย่างไรครับอุปมาบ้าเดินทอมาดามในขนมการลุแฟรนไชส์คือมีกิมมิ่งและการตะกะโดยจากมีนขนาดเอเกรียมันมวยระเวียงเนี่ยลุให้เนี่ยแหละเนี่ยติงบ้าในขนมนู้คือบาร์เซนตามการศึกษาเราบอกยืมมาดาวสับไงนี้คือแบบเบอร์ซันจีแฟรนไชส์บอร์ดเต้ไปในทางยื่นเหมือนเนี่ยมีนลอยทำติดตัวไปในแบบยังจังใหญ่ทำทำดับมือในคือมันอาจติงบานบอร์ดเต้นะบ่าบันเต้เบอร์ซันจียื่นติงโลคอลแบบยื่นอาจติงบานมาสบายทำดับมือยื่นติงบานแฟรนไชส์ขนมสตรองนะบ่าบูบ่ายื่นตามการศึกษาบอร์ดยื่นคือทันในขนมจะหล่อไปจีบุญเธอแผ่เมินตอนนั้นบุญแผ่เมินนี่ใช่ไหมบ้านช่างมีนลอยปราเมินแต่ละอาจจะตัวบานแฟรนไชส์ในเรื่องน้องกลุ่มโรงได้ยื่นกระปงศึกษาแฟรนไชส์ยื่นบ้านยื่นหนึ่งลาวน์ทัวร์จีคอนเฟอเรนซ์ประต่อไปยื่นไฟนอลไลน์ในน้องตามปีปอนด์ดับพรำบ้านตอนแรกยังการตามเอสเมทในการศึกษานั่นคือยื่นคือถาวรมันถลายได้ตีมุ้ยได้จำนวนตีมุ้ยได้อาจเอาไอ้บองโอนในจังประกอบมกระบอนั่นคือกอดมีนลอยลมม้อมกอดไอนั่งวินโยกบานมาวินโยกบานปัจจุบันเราวินโยกนั่นคือก่อนโยโกลกำหนดต้องไปทัวร์ให้คางมาจากดามนั่งเรียนติดตามดามตรวจเป็นเดินเมลอย่างไรได้แต่เกี่ยวทัวร์ตามโกลกำหนดดามนั่งเตะจังอย่างไม่เต็มบ้านเติร์นนึกน้องแฟรนไชส์คือตื่นไปในทางไว้ได้เนี่ยบางการเนี่ยลุ่นนึงคือทัวร์มาจีสตัมเกมคือตื่นโดยจังอ๋อโดยจังอ๋อบ้านปวดท่านนึกน้องนึงในการติงให้เหมือนเป็นก่อนเลยติงเป็นนังจับได้คือกอดถึงกะบองเตลเลสเซบากามเตลเลกะบันโดมัดดาเตลเลสเซลมาร์เก็ตติ้งขนมกะทุ่มไม่เอาเรียซาบิสเนสนั่งเอาเมียนนิรันดร์พีพเอาจุกใจบัวดานในขนมแฟรนไชส์เหมือนเมียนลอยเจติงบ้านเลยตอนเ
khang nẹt đuổi nó cứ cho sạch xa chùm muối nẹt tình đang biết ta quạt miền tì tăng là o quạt miền chùm nóng chùm lâu chất nóng business nóng ọt chẳng bị miền đặc khăn sáng tiết gặp bởi bên đích nhầm còn làm lực trụ trụ bạn chẳng mà chắc đám chỉ nẹt chui bằng vực hạ bằng hạ bọc lực hay cực cung bọc lực chùn chẳng đáy rứa cơ bà chỉ system bài này là bị quạt agreement từ lời cả tình đang hói cứ dương thật bằng vực bọc lực bà chùn chẳng ọc bài này là vừa ở business nó cứ răn đôi giờ bỏ cái đam cái máy cứ dừng răn. Đó mà đây thay một chặt đam tôi điệp chòm ao từng từng ót thêm một đòn. Hơi mà đây nhà mình lại viên dấu nó còn chăm từ từ khai chưa một chặt nữa. Hơi còn miền rô rô nẹt cục cồng á đập nòng một tó mà chặt đam nữa từ chui mưa chẳng chưa một chạm chẳng. Bà. Từ tam đại khan thì cả này cả cho cha. Từ tam đại khan thì cả cho cha. Bạn đó quân lục chăn xì và lấy dừng gì gì bị quân xâm bắn nên quân bị bắn bình một đòn. Chẳng ta cả thưa lộ franchise nâng tạo viên miền quân xâm bản nâng quân bị bản dạng đồn đầy khá thay bản. Bà chẳng buộc quân xâm bản cứ miền tràn. Bà quân xâm bản miền tràn. Bà miền tràn bà này là tìm mối bên dưỡng dưỡng trong dưỡng bì hàn hiệp hầy. Bà này là hàn hiệp hầy cứ tách tuổi bầm phật đại kháng nẹ tình nâng quân nâng rộng bạc phò bạc bò. Bà này là môn nâng toàn đá cổng hôn lộ franchise môn nâng kịt lộ nâng bán bà này khi mình ca sạc xa, khi mình bắt bị sao trả nên không nâng đôi khi tình nia bạn nơi bê đẹp kì bình dục thả từ từ cái lại nà mùi chẳng hai đá bây bạn dương hình tình nia bộ là dương mình bộ bọn nông ca sạc xa bộ bọn nông ca training bộ bọn operation bỏ dương bộ bọn finance bỏ dương dương mình system bây cổ bọn tăng hoa chẳng bây này đẹp nẹ đầy vị thật cá tính cứ ạch trăm bạch khát bì bà lia xâm lạp thơ trẻ ọ cá cá được ọ nông tìm cứ nẹt lũ nó cứ kì bàn riêng trăm cho rồi chỉ sạch làm bài ở đầm là cả business tầng một bàn bạn hay trang bắt đặt than ấy xem xinh thì tiệt tẹt tàu nâng lời sẽ bập tẹt tàu nâng càng nghi tình nia ban nơi nơi bật tập hợp đại chi cầm rạch tăng đa đại đại tình nia ban mà rồi bị rồi từ lời sẽ bật tiếp trong này ha có quạt bàn sập sập và chứ tiếp trong này rồi bỏ nẹt tính cứ tràn mạnh tên thảo bị ca nâng model business cứ quạt tập tour bàn hay nâng quạt admin ca lủng bạ đôi để dương chập đám thưa business được luôn này chập đám cứ thò mà đá cứ chập đám business mỗi mỗi cứ đôi dương còn mấy tầm chế đào trong chẳng bởi được person bản chân dương tinh lạc nặng franchise ban đây ra dương chi mà nục thông hỏi chim nục thông sao quạt đặc biệt và chạy cái tê hay mỗi cứ quạt à tôi đặc nòm để thưa tới bàn bà cho ai miền quân bị bạt đấy thế bà yên miền quân bị bạt đấy đây đây là cái đồng nước cứ kê ắt ban tình nia tha thời tinh ấy từ thời đại trần đánh mòn đấy bà của ta viên miền và thiên sạ miền ấy xem xem chứ vì viên mình tình nia mà rồi bị rồi đấy bà miền và thiên sạ xem xem đấy bà cả là cái chuyện từ bà đường bà được than viên dục xem xem mình nói phò một bị kháng cự cái chuyện đấy bà và bờ sân chia viên miền cả ta pi sầm khán cả ta khang khnông nâng cả ta khang cài và chân nơi khnông lục ai chui về phía tây bán thế rồi viên bảy giờ cả viên dục tập nông khnông cả thôi một chùm mùi mùi nâng cua để dừng về phía bảy giờ cả viên dục dạng mạch phạt đấy ai chui vận thay tây bán thế bạn ba bị chia cắt bên đó được nông vì phía tìm sang nông cả viên dục bạn này làm mua là than lò thông rồi chùm bong nông cả do mộc lực một đạn nó đang bị phía bị muối cứ dương bực nông đồng bọn nên thà cả stay phía nhiều bài bị miền phía đồng mỏm dạng nào bạn sang phía sẽ được cạnh nông đồng bọn nó cứ miền lạc nạp đẹp nè bạn và hai nông đồng rời cả rồi bỏ tệ chuẩn nó vì miền bạn lạc nạp nè để bị thời chúng mình đang cần sắp bỏ dương ọt bạn và hai nông culture mối tiết để bỏ thò để bị ai đang bắt bò đang bắt lợn tập bò đang sơ bạc cảm riêng đại được không? Vừa ra anh đừng chỉ càng như để thông thông để càng nhẹ lụa nó cứ thử nhẹ lụa và sắc xà được nông môn đừng cả bình dốc rồi có anh nhạt châu bình dốc cho mùi nhẹ tinh đừng vừa ra dương mình chết thật thưa ở đầm bàn lôi cái vô máu chết thật thì chết thật thưa cái ăn chẳng đi và đôi giờ dương quạt miệt lôi mét còn đang chung cát quạt nước nó cọ ấy mũi dương trọng đặt cần sắp dương tới dương còn mà nã sắp ban này và chung cát còn miền lối bên này còn mình ai miền cầm đất ấp xây xây tiết để ai thả nâng từ tour bán chị đại cù lọ chốt chơi cho mỗi kia và lúc mình phải sao mình đôi chỉ phải giả cả mỗi khi phải giả cả không cả môn đường châu bình dục đôi chỉ
ca cua bạc cuột bạc chèn như vậy đây bạc cuột bạc chèn về bạc chấm bòn này chấm bạc cuột bạc chèn ca bạc cuột bạc chèn chỉ direct competitor bài này tham bia up on miền nè nam mũi để đồng mòn bạc cuột cứ toàn direct là lời đi bia miền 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 bạc cuột bạc chèn chỉ chấn bàn tay bia miền chỉ direct và đặc cái bia chấn cái do đặc biệt ngay về phần lâm rất có cái p là nghị bàn tay hàng dưới cứ ở đây dương thạc kẹt cần sắp bỏ dưới cứ thạc kẹt tăng vì bẩn lấm rồi hồi đó cứ ở tại đây chuẩn dưới chân châu chắc mình đây thà tăng vì bẩn lấm ngay trăng hay giúp đào màu phẩm mát vào bảy màu đọc bằng buồn cả là màu phẩm buồn cả là giúp tiền và chắc cứ mình đây thà p về lìa để ai phiêu chân châu bán tràn bà tràn miền màu tràn miền màu tràn chắc một toàn miền cu và cuộc chơi nào mũi đại bạc và hai nơi lòi thì bạn ở quân lục chăn si đã để bạn cho rùm và là phần dưới phần này franchise phóng hai bằng hai vì chắc khổ bị sai bỏ luôn phóng còn đôi chìa cả chạy lại nó phô miền xinh xinh được không là mục lộ bò không phần này phô chân dựa than nâng cô cầm nịch phần này chùm nùi nì bạn xâm rạp bên ý khi chăm bạn chuồn thú cho mùa lúc chăn xí xông cho bếp lý vị tốt xin lý kích chân tay trầm này.